Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat para pemuda-pemudi ya, khususnya orang Betawi. Kalau ngaku Betawi, kudu dua kegiatan dikerjain. Sebab kalau dua kegiatan ini dikerjain, pasti kampung aman. Apa itu? Satu belajar ngaji, kedua belajar silat. Jadi pituah orang dulu, di luar rumah kumpul main pukulan, di dalam rumah kumpul baca Quran. Ya, jadi silat itu kalau kita punya silat kudu punya 3 S. Salat, solawat, silat. Salat hubungan pada Allah, solawat pada Nabi, silat pada manusia. Silat ibarat golok, ya. Agama atau salat itu ibarat sarung. Jadi kalau main, kalau golok ada sarungnya, satu aman, kedua mahal harganya, ketiga ditaruhnya kagak mungkin di pinggiran dapur, pasti di atas dan ditaruh di pinggang pun aman. Ya, tapi kalau golok cuman ada golok doang, kagak ada sarungnya, bisa dibuat mantengin kayu, ada kayu-kayu dibacok, pohon pisang dibacok, ada tai ayam dicukil. Ya, dan ditaruhnya juga di pinggiran dapur. Ora bakalan ditaruh di pinggang tuh golok kalau kagak ada sarungnya. Pasti disempilin di anu, di kelam atau di pinggir dapur. Nah, artinya apa? Jadi kalau kita hanya sebatas silat, semata-mata silat doang, ya cuman jadi tukang tempel, 2000 2000 di jalanan. Emang pantas main pukul sampai habis cuma minta duit 2000 doang. Jadi silat itu ya khasanah kebudayaan kampung kita, identitas kampung kita. Jangan sampai kurang apalagi hilang. Jadi bagaimana ya kita ini ke Ciawi lewat Cabang Bungin, naik kereta lewat Semanggi. Budaya Betawi main silat kudu kita kembangin, kalau bukan kita siapa lagi gitu. Jadi kalau bukan sekarang kapan lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Ayo kita aktifin lagi, kita semangat lagi, jaga kampung, jaga diri terutama, sebab apa? Ya qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya, jadi jaga dirimu dan keluargamu. Ya, kita main pukul ini jaga diri, bela diri. Ya, kalau bela diri siapa aja kita bela. Tapi kalau jaga diri itu lebih kepada tauhid atau lebih kepada hakikatnya kita menjaga perilaku kita, kalimat kita, perbuatan kita. Maka silat itu silaturahim, ya, silaturahim. Jadi tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau udah kenal, udah sayang, ngaku kenal, ngaku sayang, nggak ada bekia-kiaan. Kalau ngaku senang, kenal, ngaku sayang, tapi masih bekia-kiaan, namanya ya kenalnya bohong, ya cintamu cinta palsu, ya. Jadi sekali lagi semangat buat pemuda-pemudi, terutama kampung, jaga kampung kita. Terus yang kudu kita pegang, kalau kita selalu orang enak sama orang, orang seenak-enaknya sama kita. Makanya kita tegas boleh, ya, galak mah jangan. Ngaji wajib, main pukul kudu. Nah itu, jadi silokanya atau semboyannya kita prinsip atau kita punya semboyan, ngaji wajib, main pukul kudu. Dua kegiatan, ya, belajar ngaji, belajar silat, pasti kampung kita aman. Terima kasih. Al-Faqir Ahmad Wasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.